bantu siamang tak kabe mah. Lai orang tuh. Oi. Up. Oh, mak pono mak. Konsiden mak. Aga ba bray? Tarumuk bana ma bray. Wah, ang hari mau bulu ah. Latih boluang. Mengadu kegalauan dan siang mah. Tapi anak TikTok kalau galau jual lai. TikTok dia ucang leh. Kau ada gara-gara TikTok mah? Tini ayo dan gua. Baca cerita itu. Boleh juga kok. Ceritalah kerabat gua. Pelah. Hari pagi urang babi dua tarui kamu warung rabab diosoh cari tomaswa ikota jadi bana jodiri ambo matuane Gas pano. Oke gas makan sate jo karupok jange duduk monggo dia te tungku disangko anyo masalah sepele kironyo masalah bare nanta jadi pada diriku. Iko serius angko? Gak lain angko. Serius dong. Cerita lah. Nandi sabui nandi baritokan tumpak kapado diri ambo ado bini ambo nan manamo iorita Bina ko barat tu pano. ko inyo nan kawa ang tanyo serita ko bini aden nan ka 9 wale De bantong tempang bina banyak loh. iri ya itu kaba apulo nan dewa ang angkan tahu aden ko mempunyai karismatik yang indah dipunyai oleh laki-laki lain. Terserang lah. Dari perkawinan ambojo ceritako kami dikaruniai seorang anak laki-laki nan banamo iyo karipun. Pak, dia nama anak apa no? Itulah namo dia geh dek mintu ambo keceknyo supaya anak denko indak kanai dek palasi. Wow, takut. 6 tahun lamonyo ambo membina rumah tanggo basamo cerita. Indak pernah terjadi konflik antara kami sedikit pun. Kami ko akur-akur saja dan kami selalu setiap hari romantis. Bahkan panggilan kesayangan antara ambo jo cerita kami panggil papi jo mami. So sweet tuh. Bah itu mesranyo ambo jo cerita. Pada suatu hari ketika tu ambo sedang live TikTok yo di rumah pas bana waktu tu jam 1 siang. Bakato ambo ketika tu menyapa iyo pemirsa ambo di live TikTok. Hai guys. Hai. Ba ako ang pulo naman yawe. Nggak ada nih guys. Indah. Saat ini saya lagi di rumah guys. Tetap daerah guys. Ser ya, tolong ser ya. Indah disangko rigo-rigo pipi sinanduang memakan padi. Indah disangko kaba iko kironyo iko nanta jadi marabo cerita kaba ke ambo ketika tu. Live TikTok setiap hari mada. Indak siang, indak malam. Subuh-subuh alun jago anjang lah dulu udah jago pada anjang. Apa buka TikTok nak baca lihat. Tiap hari dan perhatiin udah madeko mada. Dak taluk dah madeko udah. Aba bini selalu udah aja TikTok tu lai. Oyo pihak dah ngadek kau. Ambo ko live TikTok bukan sembarang live TikTok saja. Ambo mencari pergaulan. Pahamlah kau tantang iko Marita. Menang ambo bakato itu langsung ceritaku marabo inyo menjadi-jadi. Mencari pergaulan sudah. Mencari janda udah jalenyo.
Dek mana ngayo cerita emosiko nanggulu ambo langsung pulau nanya ketiko tuh. Adan kan kau agak-agak Rita. Nan kabis paket apa den? Adan pakai apa den? Mangaden kau gagan. Abakato Rita ketiko tuh. Terserah udahlah. Lantak lah udah TikTok tuh. Yang lagi opi nak mudo jangan turian. Emang ngapulo wang campuri urusan den. Iko masalah pribadi dan masalah intern. Dak perlu ang ikut campuri. Oh sorry, lanjut. Rita lapai katiko tu. Aden nanti tinggal seorang saja duduk tamanung di ruang tamu. Ampi ambo kama nampak si Rita. Ampi ambo kama cakiak si Rita. Untung ambo lain dak hilaf lai takana de ambo bana. Ba ako iko nanta jadi makan hai ampi cerita ambo cakiak. Rita lah masuk ke dalam kamar. Inyo kamekan sagalo pakaiannya nyobungkui dalam kain saruang. Siap-siap Rita kabarangke menuju rumah gaeknya. Takajui aden katiko tu ade langsung bakato kabake Rita. Kapai kemana kau Rita? Manjawe Rita katiko tu. Mangaden udah tanya-tanya. Kok kapai kemaden? Udah urusan diri udah surang. Anda usah nyapi-nyapi ke rumah ngai den. Itu kata Rita katiko tu bakato kabake ambo. Aden manjawe ketiko tu. Sorry ye. Aden dak kamanjapui kau do Rita. Oke, Aden bye lai. Bye. Rita barangke ketiko tu menuju rumahnya. Dan anak ambo si karipun nyo bawa pulang. Abi hari baganti hari, abi minggu baganti bulan, lah sabulan lamonyo cerita semanjak pai dari rumah ambo. Tiyo sabanta ambo bamanong sarupo yo kini ko baru tu. Kok ka makan surang, kok ka lalo surang. Cuci baju cuci surang, kok ka WC surang. Cuy ko banai, ditinggalkan bini makan doang Kau lah hati kare pari pada buang. Coba lang babini wiswa. Angsa bersunek ke Batang baru. Sunik ketiga tu mah. Hujan labe di pasar kambang, pacaknya sampai Kasalido. Nasi disuwok Rita tabayang jatuh badarai. Si ayam atoy citu banah maoy. Dak takau dek di duit marando. Hai, rancak duo dem punya bini ko mama ndak bisa diriku hidup tanpamu Rita. Aduh Neng. 2 bulan berlalu setelah keberangkatan Rita dari rumah. Aden coba memberanikan diri menjapit Rita ke rumah iyo gaeknya. Aden balikan oleh-oleh untuk apa Rita? Ayam geprek dengan rasa sambal ada setan level 3. Nak membunuh mak. Sarato rokok kesukaan apa Rita? Rokok HD. Apa ada tu? Isok lah deang. Oh. Itu rokok untuk menyumbe mului apa Rita. Supaya apa Rita endak berang kabake Waden. Dengan harap-harap cemas Aden menuju rumah Rita ketiko tu. Taletoy.
taletoy pingana lama ba kacang majalang junjung aba angkang majalang gunung ba itu ambo dalam bajalan indak lamo di antaronyo lah sampai ambo di rumah Rita ma atuan lah sampai candonyo ambo di mungko rumah Serita ambo langsung mengucapkan assalamualaikum. Indah ado nama Jawa salam ambo ketika tu keluarlah seorang laki-laki dengan wajah ganas dengan memaci ladi yang panjang. Desangku apa Rita kironyo abang Rita nama namo iyo Samsul bakato Samsul ketika tu mangang kemari bono aden manjapi Rita bang Rita kaden bawa pulang endak usahanya punya pui Esa Abang Samsul aden bawa oleh-oleh untuk Abang Samsul sarato untuk apa? Ndak usah den sok-sok. Payah dari rumah kok kecedan. Den kapiang bala dua kepelong jalan dengko kok. Madang kecik Samsul bakato serupo itu langsung den tabang ambu. Tungang langgang ada lari masuk ke para orang. Adennya lala dek Samsul dari walakang. Tapi yang guru sile. Itu dulu tapi kini Aden lalu lupa cara menangkis ladiang. Sampai hati bana abang kau Rita. Gagal Aden membawa kau pulang Rita. Padahal abang kau tuh kan tahu Aden kau adik ipar satu-satunya paling tersayang dalam keluarga kau. Tapi aku indah ada belas kasihan seketik juga kebake den abang kau maritai. Cari channel lain dalam bentuk lagu sama. Indah segampang itu untuk Aden mencari pengganti Rita. Rita ko ibaratkan Honda cc-nya 150 cc cocok bana untuk dibawa Honda Terabas. Terabas tuh. Ako waang engak bana Honda Terabas ko Honda na bisa dibawa kemana saja. Dibawa ke Lawi bisa, dibawa ke gunung bisa, dibawa ke Rimbo bisa, dibawa ke Parak bisa, dibawa ke sungai bisa. Sama yuk karo mah. Sembarangan saya lah. Semenjak peristiwa yang naas itu pikiran Den lah kacau, otak Den lah jadi buntu, Aden harus segera move on. Tuh yuk tuh mantap. Indak boleh larut dalam kesedihan walaupun dalam hati kecilku masih mengharapkan Rita kembali lagi. Baliang-baliang Doraemon nang mah. Tapi Den harus mencari ban serap. Bocor banang. Cadangan. Tak mengarat yang lo mah. Oh. Pada suatu hari ketika tu ambo coba menelepon cewek nama-nama iyo Santi. Santi ko kenal dia ambo iyo di dalam TikTok. Li rancak. Ko rancaknya nang kawa angtaanyo. Ada nalun pernah bersobok jo Santi. Ambo coba telepon Santi ketika tu dengan hati berdebar-debar ketika tu untungnya angkat telepon kode Santi. Hati naro arok came Aden cubo menelepon cado Santi. Ambo tekan nomor HP si Santi langsung angke de Santi ketika tu. Halo, siapa? Iko Bang Pono Santi. Oh, Abang Pono kironyo mah disangko telepon siapa namanya KP Santi. Senang rasanya di dalam hati, sajo di dalam kiro-kiro, lainnya angke langsung telepon ambo dek Santi. Tanyo bajawe gayung basambui batanyo ambo kabake Santi.
Santi, abang ada masalah bare Santi. Abang nyoba apa sebut di Santi? Abang nyoba ngecek sampai mato. Nyo curhat ke bakal Santi. Majawe Santi ketika tu kalau ba itu kato bang pono. Dek Santi dah ba ado bang. Santi terima bang. Seluruh curahan hati abang terhadap Santi. Basobok saja kita lah bang. Di mana kita kabasobok. Kita mengecek ampe mato abang. Santi dengan tangan terbuka Santi dengarkan seluruh keluh kesah Bang Pono. Kalau ba itu kata Santi basobok saja kita di taplau Santi sekitar selesai maghrib di Tugu Merpati tampe mainan anak-anak. Kita mau di situ Santi sambil memakan laki tang cucu sambil menikmati kerupuk leak. Menjawab Santi ketika tu kalau itu kata Abang Pono. Oke, Santi tunggu ya bang. Habis maghrib itu kata Santi senang rasanya hati abang sama Santi. Selesai menelepon nambo matikan. Datang gua senangnya hati sajua di dalam kiro-kiro maalun kabasobo jo Santi. Sebelumnya ambo ndak pernah basobok jo Santi. Ambo calik di dalam TikTok saja. Kalau ambo calik di dalam TikTok datang gua rancaknya cando Santi. Mudah-mudahan indak meleset sesuai dengan perkiraan pas waktu tulah salah saya magari. Ambo lah siap-siap kabarangke menuju taplau. Ambo berdandan sangat necis pakai serawal lepis. Rambut ambo lagi minyak rambut pomet. Na lengket sarupo aspal. Basibak pulo rambut ambo katapi maalun kabasobo. Nanjo Santi makan doang Ambo iduikan kontak onda ketika tu masak padi narangan tiang pupuknya tampak di pamatang mesin idui roda bagai liang menangi kabut di jalan gadang barangke cando kini ko ambo OTW menuju taplau. Edak tangguang senangnya hati kini ko makan doang maalun kabasobo jo Santi. Indak lama di antaranya latibo ambo ditampe. Sesuai dengan perjanjian rem dipijak kontak Honda ambo matikan. Parkir Honda di Bungko Tugu Merpati. Ambo baransua menuju yo Tugu Merpati. Dari kejauhan ambo calik si onggok perempuan duduk surang saja. Ambo yakin dan curiga iko pasti Santi nama nunggu ambo Ambo calik dari kejauhan ambo turi semakin lama ambo semakin mendekat semakin ambo merapat. Ambo pastikan iko pasti sesanti. Mamali rokok di kade cino asok dibuang ke mano-mano. Kole buli ambo batanyo apo kok si Santi. Iko namonyo ma tolong jawe de adi Jika itu nana abang tanyakan. Iya Santi kuma bang. Santi mana kuma? Abang pono kan? Itu kata Santi. Pas bana indak salah lai marasi ampe angko. Ambo tak kajui ketika tu tidak sesuai dengan perkiraan parfum si Santi dak tangguang baunnya baun bawang perani.
Bodinya ndak sesuai di dalam TikTok meleset 190 derajat. Ujal labe di tengah hari, mengarek rambut di salon Amoy. Di dalam TikTok body Santi sebenarnya seksi, tapi pas basobo bentuk Jawi atau makan asoy. Batanyo si Santi ketika tuh, abang, apa nih abang cerita ke Santi? Oh maaf Santi, ndak jadi abang cerita ke Santi. Abang tak aja pulang, abang sakit paru Santi. Kebetulan malam tadi Santi, abang terlalu banyak memakan duku. Mancret abang tadi malam Santi. Maaf Santi, abang pulang dulu ya Santi. Itu kata ambo kabar ke Santi. Kecewa moy, tak balik kucing di dalam karung. Ternyata ndak bisa udah doi menggantikan sesosok kamu Rita. Apa ya mencari pengganti kau Rita, mencari cek kabau tak bayang jua wajah kau Rita. Hei, pabalialah kau Rita. Jata kau dan Rita. Apa ya Rita, mencari nasa sempurna kau Rita. Le, bayang mah, amin tak serani adalah. Ada pela, marengek yang mah. Hilang, nak tanduk dek kabau lang dah. Rita.